Koktum Express tai tongnai khapungni joto mai kiching sungno lamsugo chini Koktum Express ni mangpili. Jeng Koktum Express team nayo hastini tiprasa jingjalno lokurni thani phungnani. Jeng nayo hastini tiprasa hamkrai sanggit hamubutang rono bo joto lokurni thani phungnani. Jeng chaitogo tiprasa bialangi tongmani tiprasa birmanmani tongmani tiprasa hamui tongmani tiprasa chai tongmani joto Koktum marangno norangno phungnani. O chaitu mungbai no chengtini phaisok bajak mungya kami adi blog bising khobjak hajra kami haikeba hajra kami phasing tamka ke norok jotono saimanna tiprasa rok tabuk phano hukno hnoi hugno tongoi tongkho gobang huk tiprasa rokno tabuk bo tiprasa rok huk khai chao hukni mai bisio garingo tisao hukni juda juda mukiting thakiteng jotono garingo tisao chao tai hukni mukiting thakiteng hatirogo phaloi borokni nukuni income hukni mukiting hukni mai amo belai no organic tamkake mungsa bithi berai kwrwi hukni mukiting thakiteng mano chamungni phasingo tiprasa rok belai no chamung kaham chao kheba nungjaknai tui bial lamani bial chungferangni bial a bial ke yakak simanliya tiprasa rok chung tini phaisok pajak omo hai kaisa thayo je thayo norok nugui manna ekdom garingni simi ingya phono tolao phaiwi hakor khuri tui ninglai ma tongkho tabuk bo tiprasa rok tui sakinani tui kuwa swnamwi chikon chikon kuwa swnamwi nungui ma tongo tabuk bo tui thopsa kalaimani tui no gola dawi hasuk hasam kuchuk kawi garing tlangi ma tongo belai no wana ma sincha tiprasa rokni tongthai amchayo tui ni bial uram no tiprasa rok ke malaria hai bemar hamya manjago tui hamya nungui diarrhea hai bemar hamya manjago langma chongmani koktoma bo tongo thanai salkia sigang teliamora saknai nogo khorok chuku hai tiprasa rok malaria hai bemar hamya manui saknai nogo thangmani koktoma bo tongo pharingke o jora norok nugui manna je babe tui nungui tongo je hakuni tui nung tongo norok phaile kisa tisai phunukdi o tui rok no nukkhangke norok wansugui de nai borok muni sinai manan hino chung supply ni tui no palsi filter khai man nunglaio kheba borok hingkangke obono no tui kwringma bai thopsa ke tui khlaimani obono no tui hwnui nunglai ma tonglaijo o tui bano nungnani o tui no tukunani o tui no manui marang khanta lota rok sunani nugui mana tui jorao yong rok bo klaina watui jorao bahai wngna o tui rok ni mangpili tabuk o mangpili nukha norok serai ngi mano o jorao watui kwringma bai tui kisa kwchung phano watui jora wngkha o tui tebo hamyang thango a jora bahai borok tui nunglaina ama hino bial ni kok ama hino birma ni kok phadi chung jora o jora kisa khanai nalai no khoroksa bukuk tungma laikha bo o parani no o kamini no bo bini logio sajlano tubui bo oro tui khobai tongmani mangpili chung nuklaikha phadingke bini bisingtwi no borokni jingjal ni kok borokni bial ni kok birma ni kok no kisa khanai nalai no to nongno parani mui phagari kisa Wah, bilehan, ya. Bilahan kami dah. Mana hajra hinja gya? Hajra ya boleh bilehan. Bilahan. Bo bilis lai? Koncat bo nono bilahan no. Nono ni oro busu poribar to thakawo. Bang mas man, ano? Geno kiti oro mang gano ito. Rosro no. Tai kriti ningano. Tio tre kuwa de tre kero no kuy mano hatu. Ge wati jorro ka bakin ningo. Wati yo poro no ano rubu ke sai sai kowe mano. Jangke nono hakin hati kun kapai dong. Kapari mono ada tito monio risi ino. Nono para apa tuh? Typhoid mutamuti kayu. Ya tahu nih bega tuh ini. Rubu maro saya bupo kari kri semaya. Sahas agola taro semaya ya. Gola taro ken tolo. Ge nono om hai tiro mului boleh hamil aja malaria lah kan. Jangan ramah diarrhea lah. Malaria bu mayo pemi ya po endelo gari saya tena wo. Taklai le manjat to malaria. Takla iya no. Sajona pajona tin ane. Ge tui hanya tui nunggu jora bok sama rokok tong mo. Mbok po sape yo. Apa nunggu ma tong. Apa no kuri ke badu hada. Filter lek kaje no.
Kaya ya pil ta phuk plus. Jot mani parani jot borok da oro tini kai. O jani lunga wo kai ko yen ko na. Busuk tu omo. Hakka ro ko bu thai ma ya. O to che ba ko ro khau lu. Hage ta hute busuk khrai man khana jorawo borok malaria hai bemar bo manjago bohok samani bemar bo manjago. Hapangni phaching tei supply kai rijak khono a supply jora phaya bai gola thasa ban chiti mara gyang. Abagino a supply na asawi borok agi ni simi je mungi phaimani tei hakor khuri ninglai phaimani tei otina ninglai matang lai. Chini okok tong nugui khakhayo hapang rok hingjangnai rok haikabo amchayo neta hini tongnai rok oti prasa nukni bagi tiprasa rokni bagi kisale manthogono. Hapangni phaching tei kwbangma yojana tongo. Pradhan Mantri Otol Jordara Mission, Har Ghar Jal rokni kwbangma mission tongphano yojana tongphano tiprasa kami amchayo khe a yojana rok ahamke sokpai hangkhe yojana haikabo tang nawui tama khamarai nannai lokurok. Obono sungmung tongkosung lokurok. Naitongdio maikeno chung tini thasing ang hajra kami sagama hajraya bilai ham kami thakso paijak tiprasa rokni tini bial lama ni bial chung phirani bial longno je mansa lono phurno kaitongnai tongdi kokona express